Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Agkararagka kadi met, kabsat? Ti boses ni maylasingko. Nana Sela. Nana Sela, sika kadi dayta? Nana, dikay nailasin gapu iti Bedoyo. Linglingdanna ngamin ti rupayo. Ela, oh, sika gayam dayta. Ngem apay a kasta ti langam? Kas kayabak ket. Ti nasayaat, agtugawtayo pay, nana, ta agsarsaritayo. Sige, Ela. Agtugawta pay ta agsaritata. Apay a dika pumanaw iti mansion no kasta met laeng? Amangan no dakes ti aramiden dayta a bike kenka. Diak kayat ti pumanaw ita, nana. Gapu ta amangan no agaramidda ketdi iti basolko. Ket dakesak kada Don Simon. Ammok ti ugali ni Bart. Kasta kadi? Ket dakayo, nana. Kumustakayo? Apay nga addakayo ditoy? Sinarungkarak ti kalapawmi ken ti tanem ni Marina. Ket dagiti ubbing, kumustadan, nana? Ha? Apay a nagsennaaykayo? Maladingitanak iti inaramidmi, Ela, a siak ti akinkapanunotan. Apay, nana? Ania ti inaramidyo? Impaamponmi iti maysa nga ubing. Ania? Wen, gapu ta dimi ida maipaayan iti napintas a masakbayan. Pinaudi ti adda kadakami ita ken ni Dalmas, nga isu ti ikarkarigatanmi a pagadalan. Nan. Kayatmi a nasayaatto ti masakbayanna. Isu nga ar-aramidenmi ti amin a kabaelanmi tapno makaadal. Nagsayaaten ti panagpuspusoy, Nana Sela. Awan ti sabali a mangaywan kadakuada no di dakami. Idawdawatko a sapay la koma ta umatiddog ti biagyo. Iti kasta, maipaayanyo iti nasayaat a masakbayan ti ubing nga adda kadakayo. Wen, dayta met a talaga ti idawdawatmi ken ni Dalmas. Nana, diak ammo ti ayanyo. Ngem no bilang ta kasapulanyo ti tulongko, addaak latta ditoy. Agyamanak, Ela. Mala, saanakon nga agbayag. Innakon, ta amangan no matektekan da Dalmas nga agur-uray kaniak. Imbagak ngamin a mabiitak laeng. Sige laeng, nana. Dimmagasak la iti daytoy a simbaan, ta kayatko nga ipasnek ti agkararag. Nan. Sige, Ela. Itinto manen sabali a gundaway. Wen, nana. Dios ti kumuyog kenka. Pumanawakon ditoy simbaan. Nakapagkararagak metten. Nasayaat ta adda daytoy a simbaan nga uray awan ti padin. Nabayagen nga awan padin. Sipud nataytay naudi a padi. Ket uray awan ti agnaed a padi, adda latta met mangtamtam. Agsisinublat dagiti kayatna ti agdalus. Isu a nadalus latta met iti uneg ken ruar ti simbaan. Ay na. Marigatanak iti kastoy a panagpangparangko, a. Kundi sarukod, ken kundi kubbuak. Isu a marigatan. Ngem, saan a bale. Kinaptan. Dinak malasin ni Bart. Kinasayaat, aglayonakon a mapan iti tanem ni Marina. Kakadua, saantayon nga agawid idiay mansion ita. Apay, boss? Ditoytayon a maturog. Adda met kalapaw a pagturogantayo ditoy bantay. Awan pagdanagantayo ditoy, ta nalemmeng met. Asino ti mangipagarup nga adda kalapaw ditoy? Wen, boss. Ket inton bigat, datayon a mismo ti agtrabaho. Apitentayon dagiti espesial a mula. Ket datayo met laeng ti agideliver kalpasan ti apit. Aganustayo. Nupay adu a proseso ti maaramid, sakbay nga idelivertayo. Ti nasken, adda kuarta a mapan iti bulsatayo. Wen, boss. Adu ti bilin ni Doña Anita a nasken kano a mapan amin kenkuana a mapaglakuan. Ngem, saan met a mabalin ti kasta, kakadua. Nasken met nga adda maibulsatayo. Nangruna, ket datayo ti agbambannog. Wen, boss. Isu la ti maymayat. Daytoy ti tandaananyo. Awan ti agipulong. Ta asinoman nga agipulong ken ni Doña Anita nga agkuskusittayo, matay. Ay, wen, boss! Wen, boss! Maikan, Victor. Inta manganen. Naglutoak iti naimas a sidaen. Karne ti alingaw ti sidata. Mang Ignas? Nay, unaykan aya. Malmaldayka manen. Agpakadaak koma, Mang Ignas. Papanam? Iti tanem daydi Apong Kulas. Ania? Kayatko a sarungkaran ti tanemna. Ngem, awan kaduam. Kabaelak ti agmaymaysa, Mang Ignas. Inton maminsan laengen, Victor. Inton adda wayak, ta siakto ti kaduam a mapan. Ngamin, amangan no makasalaoka iti dakes a tao dita, ket pagaramidandaka iti dakes. Mang Ignas. Agtulnogka koma, wen. Dika agsuksukir. Ta saan a nasayaat ti kasta a kababalin ti maysa nga ubing. Uray ta pagsayaatam ti ibagbagak, para. Wen, Mang Ignas. Nasayaat ngarud no kasta. Umaykan, ta inta manganen. Saankan nga aglidliday. Agawidakon idiay asienda. Nasarungkarak metten ti tanem daydi Marina. Agdiretsoakon idiay. Ania idiay? Dagiti kakadua ni Bart dagita. Baka diay uk-ukodenda. Kakadua! Adda babai! Maysa baket! Inayonyon nga ukoden! Ukoden! Nasken a makaadayoak! Nay, apay a kasta ti langam, Ella? Agkalkaling-etanka. Sa ket kasta unay a bannogmo. Ngamin, Mang Ignas, nabannogak a nagtartaray. Intarayak dagiti kakadua ni Bart. No kasta, nasalawmo ida iti dalanmo. Wen, Mang Ignas. Agawidak koma idi adda nakitak a lallaki. Adda uk-ukoden a baka. Ket kunada nga uray siak, inayonda nga ukoden. Nagdanagak. Isu a pimmarayakon a. Anian? Apay, bakaka tapno ukodenda met? Talaga, nabannogak a nagtartaray. Apay, asino ti akinbaka iti ukodenda? Diak ammo, Mang Ignas. Amangan no pinakawda. Ania? Unay dagitan a tattao. Dayta la manglaklaka ti ammoda. Talaga a naturedda latta nga agaramid iti kalokuan gapu ta armadoda. Wen, Mang Ignas, dayta ti pagkaritda. Ngem no apay ngamin nga awan ti makaitured nga agreklamo? Isu a dayta, napanuynuyanda iti madi nga aramidda. No adda agreklamo, sigurado a madaksanda, Mang Ignas. Isu nga agul-ulimakda lattan, a. Sabagay, pudno ta kunam. Sika la ngaruden ti nadangran, sika pay la ti madaksan no agreklamoka. Ay, diak ammon no agingga't kaano a kastoy ti mapaspasamak ditoy ayantayo. Saan met ketdi a maymaysa ti aldaw, Mang Ignas. Agpatingganto met laeng ti kinadakesda. Ania ngata no mapanda agreklamo iti pulisia iti inaramidda kadata? Inagawda ti dagata. Uray saan a nalawa a daga, ngem napateg kadata daydiay. Nangruna kenka, ta tawidmo pay kadagiti dadakkelmo. Ipay amon, baket. Bakay ken bakettan. Tungpalta lattan iti kayat ti anakta. Bay-anta kano lattan. Kukua lattan dagidiay agom. Kala dayta, saanta met laeng a maitugot iti tanemta. Sabagay a, ngem maruam ngamin dagiti mananggundaway a tattao. Ay, ta nabali ta awan met parikutta ditoy. Met parikut iti manugangta a nasingpet met. Saandata met a kagura iti pannakipagnaedta ditoy balayda. Wen a, ngem talaga a masayanganak iti dagata, lakay. Bay-amon kunak met. Saan a dayta ti pagparikutam. Pagnegosiota laengen ti bassit a gatad nga imbayadda iti dagata. Saanta a padakkelen daydiay a kuarta. Victor, kayatmo kadi ti agadal? Pagadalendaka. Agtinnulongkami ken ni Mang Ignas. Wen a, Auntie Ella. Kayatko la unay. Nasayaat met, Victor. Ta para met laeng iti pagsayaatam dayta. Agyamanak unay, Auntie Ella. Naimbagka unay. Saan la a siak ti aggastos para iti panagadalmo. Uray ni Mang Ignas. Isu a saysayaatemto koma, a. Saanmo a sayangen daytoy a gundaway. Ti kaaddami a mangpaadal kenka. Wen, Auntie Ella. Juan, akinbaka iti inukodyo nga inlako? Dimi ammo, boss. Basta idi nakitami a baka inukod pay, napanmi inlako. Isu a daytoy. Adu ti ginatgatangmi a para ditoy bantay. Nalaingkayo a talaga. Isu a rugiantayon ti agragsak, boss. Agumatayo iti arak. Dayta ti kayatko kenka, Tungan. Wa, boss, adda kurang. Ania pay laeng ti kurang? Ket kompleto met dagitoy ginatgatangyo. Babai, boss. Babai. Ania? Sayang kay nakitami a baket, boss. Isu koman ti insurotmi ditoy. Nakataray. Ania? Baket, ha? Apay, boss? Salbagka na, Tungan. Agraman baket? Pagtatakonam pay? A kasla awan babbalasang dita, ha? Kua, boss. Saan a bale, ta... Huston! Dimon ituloy. Nagalas a denggen. Baket? Huston, boss. Nagalas a denggen. Nita. Ops, ops. Dimo kunaen a tapisennak manen, boss. Ala. Rugiantayo ngaruden ti agiinum. Ngem dikayo unay, a. Laglagipenyo. Adda trabahotayo ditoy bantay. Lakay, diak makaturog. Ay, ania ngamin ti pampanunotem aya? Pampanunotek ngamin, agingga ita. Kayatko ti agreklamo gapu iti panangagawda iti dagata. Dayta manen ti pampanunotem. Wen. Ay. Ngamin, no awan ti makaitured a manglaban kadagiti agom a tattao, kanayonenda ti kasdiay nga aramidda. Ngem, baket. Isu nga inton bigat, mapantan iti pulisia. Daytan ti ipangngeddengko. Agipulongta iti pannakabagi ti linteg gapu iti panangagawda iti dagata. Ania? Isu nga inton bigat, Mapandak iti pulisia. Ay, saanen. Diak met a baybay-antan, baket. Apay, kayatmon ti matay? Ay, ngem. Lipatentan dayta a banag. Agyamanta ketdi ta saan a ti biagta ti napukaw. Di ket ti dagata laeng. Dika sano ngaruden? Maruamdan dagidiay a tattao? Kasano ngay a maikkan dagiti dakes a tattao iti pagnakmanda? Ay, addanto latta aldawda met a. Isu a ti makunak, lipatentan ti inaramidda kadata. Saan man a data ti mangbales kadakuada. Makasaraktanto latta iti katukadda. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nalpasen ti adu a proseso, mabalinen a mailako dagiti mula nga espesial. I-deliver tayon. Wen, boss. Ania ngay? Ibabatayon dagiti mai-deliver. Wen a, Tong-an. Intayon idiay kabisera. Ket rumbeng nga agalibtakkayo amin. Sigurado. Ammoyo metten ti ar-aramidenyo. Wen, boss. Ala! Agtitinnulongtayo tapno maibabatayo amin dagiti mai-deliver. Umadanin ti panag-enroll. Kuyogenkanto nga ag-enroll, ha? Wen, Auntie Ella. Inton bigat, mapanta idiay kabisera. Gumatangta iti usarmo nga ageskuela. Auntie Ella? Oh, apay? Awan met kuartak. Saanmo a pagparikutan dayta. Ta adda kuartami ken ni Mang Ignas. Isu ti aramatenta. Gumatangta iti usarem nga ageskuela. Ngem, dika kadin agkedked pay. Ken dika kadi agdanag. Ngamin, agtinnulongkami ken ni Mang Ignas tapno makaadalka. Victor, ania ti kayatmo a pagbalinan inton madanon ti aldaw? Ha? Pagbalinan? Wen, kayatmo ti agbalin a maestro, doktor, wenno ania? Kayatko ti agbalin a pulis wenno soldado, Mang Ignas. Ha? Pulis wenno soldado? Wen, Mang Ignas. Iti kasta, paltogak met diay nangpaltog ken ni apongko. Dayta manen ti adda iti panunotmo, Victor. Imbagak met a madi dayta a pampanunotem. Talaga a balsek dagiti dakes a tao, Mang Ignas. Ibagak manen kenka, saanka koma nga agimula iti sakit ti nakem. Agadalka ketdi tapno sumayaatto ti panagbiagmo ken madanon ti aldaw. Saan koma a dayta panagibales ti adda iti panunotmo. Nalawag kadi, Victor? Wen, Mang Ignas. Nasayaat, siakon ti mangkuyog ken ni Victor. Dakdakes no sika. Ngamin, amangan no masalawyo da Bart. Ket ania pay ti mapasamak? O sige, sika ngaruden ti makaammo, Mang Ignas. Wen, aggatangkami ken ni Victor iti usarenna nga agadal. Kayatna met ti agadal. Kasta unay a panagyamanna. Isu ngarud a kayatko met a tulongan, ta kayatna ti makalpas. Kayatna kano ti agbalin a soldado wenno pulis. Ania? Wen, Ella. Ngem ti diak magustuan nga imbagana, ket kayatna ti agbalin a soldado wenno pulis tapno paltoganna met ti nangpaltog iti daydi apongna. Ay, diak mababalaw iti kasta nga ibagbagana. Nasakit met ngamin ti inaramidda iti daydi apongna. Ngem saan a maiparbeng a gura ti imulana iti pusona. Dayta ti in-inut koma a mapunas iti pusona, Mang Ignas. Isu a kanayonta a palagipan ken bagbagaan. Addatayon ditoy mansion. Nalpas manen ti maysa a mision. Mabalintayo manen ti agpalpaliwa. Babae koma, boss. Salbagka met, Tongan. Inka mangtiliw iti babai a baka, diay askeka. Eh, ni boss met. Ala, rugiantayo ketdin ti agiinum. Adu ti pulutan. Agrannettayo, kakadua. Sige. Ay na, nabannogak, Dalmas, lakay. Ngem naipaibusko ti lako. Nalako amin. Ay, nasayaat no kasta, baket. Ti apota, ayanna? Adda dita kalapaw, nakaturog. Nabannog a nagay-ay-ayam itay. Adda ginatangko a para kenkuana, lakay. Immatangak iti baro a kawes ken tsinelasna. Nasayaat a. Ay na, kastoy gayam ti adda anakna, baket. Nagragsak gayam. Kasla anakta metten ni Elizabeth. Wen a, kasla anak wenno apota. Isu met la nga isu. Ala, aginanaka pay, ta iserrekko dayta tsinindaanam. Ket no makainanakan, mangantan, baket. Nakalutoak metten itay pay. Sige, lakay. Aginanaak labi. 10, 20, 50, 100. 200. Dayta ti kadagupan ti naurnongmo, baket? Wen, lakay. Nayonanta pay daytoy tapno saanto a marigatan ni Elizabeth. Adda gayamen kasta a naurnongta, baket? Kurang pay, lakay. Isu nga ita ta napigsata pay, agawaanta ti agmula ken makitegked tapno manayonanta pay daytoy urnongta. Wen, baket. Masapul a maipaayanta ni Elizabeth iti naraniag a masakbayan. Naka-enroll-kan, Victor. Dayta laeng, ta minalemka nga agawid ditoy asienda. Maanusam? Wen, anti, maanusak. Nasaysayaat met ngamin no agawidka iti minalem. Wen, Anti Ella, saan a parikut dayta. Oh, mangrugin ti klaseyo inton Lunes. Isu nga isaganam aminen dagiti kasapulam, a? Wen, anti. Igni, kayatko met ti tumulong ditoy kataltalonan. Nalpasko metten dagiti trabahok iti dakkel a balay. Ala, no kayatmo ti tumulong ditoy, Ella, makaammoan. Wen, dinak kadi pakadanagan. Mabiit laeng, ta tulongak dagiti babbai nga agsibog. Ay, makannawanda, Doña Anita, dayta sumungat, a. Ania ngata ti umayna alaen ditoy kataltalonan? Ella, naimbag ta nadanonka ditoy kataltalonan. Awanka iti dakkel a balay, isu nga ammok lattan nga addaka ditoy. Apay, ania ti ibagam, Bart? Umaykan sukonen. Adu ti nasken nga aramidem idiay mansion. Diak kayat ti mapan idiay. Agingga a di sumangpet da Señor Simon. Sukirennak kadi? Pumanawkan, Bart, ta saanak a sumurot kenka. Agsubliakto laengen idiay mansion, inton addan da Señor. Amangan no kayatmo a paltogak dayta kaab-abaymo, ha? Sakbay a sumurotka kaniak. Apay nga iramandak? Ania ti basolko? Agbilangak, Ella. Sumurotka wenno saan? Agbilangak iti tallo. Ket kalpasan ti panagbilangko, ket dika pay la aggaraw, paltogakon ti kaabaymo a lalaki. Ania? Maysa. Dua. Tallo. Sige! Sumurotakon! Diabloka! Kasta! Sumurotka No dimo kayat a paltogak, dayta kaabaymo a lalaki. Adda salbag a lalaki. Ala, umaykan. Agkasakayta ditoy kabalyok. Diak kayat! Umunakan, ta sumarunoak met laeng. Saan a mabalin. Agkasakayta iti kabalyok, Ella. Dimo pagdasan a pakawayan ti kabalyo! Amangan no atnagak! Kumpetka kaniak, Ella. Umarakopka kaniak. Salbagka! Ya! Ya! Diak loko talaga! Dimo pagdasan! Ya! Addaakon ditoy pagadalan. Nagsapaak a nakasangpet, a. Awan am-ammok ditoy. Ania ti naganmo? Ha? Victor ti naganko. Siak met ni Nando. Agdadamoka ditoy pagadalan? Wen. Uray siak. Naragsak a panagam-ammota, Victor. Wen, Nando. Sapay la koma ta aggayyemtan. Wen a. Manipud ita, aggayyemtan. Ala, agawaanyo ti agluto, kakadua. Kaimasinyo! Wen, boss. Nangruna ket adda ni Ella. Sigurado, agpapigsaka. Imbag ta ammoyo. Ammok a. Sige, panawankayo pay ditoy kusina. Wen, boss. Ket kalpasan ti panaglutoyo, agdaluskayo ditoy kusina. Nalawag? Wen, boss. Kalpasanna, agidasarkayon. Ti salbag a bata! Inkulongnak ditoy siledna. Ania ti kayatna a sawen? Bert! Iruarnak ditoy siledmo! Bert! Diabloka talaga! Bert! Ella, dika riaw a riaw. Mabannogka laeng. Ania kadi daytoy nga ar-aramidem kaniak? Paruarennak ditoy! Awananka iti bain! Paruarennak ditoy! Saan a mabalin. Adu ti kayatko nga ibaga kenka, Ella. Ken, adda kayatko nga aramidenta. Ania ti aramidenta? Dika agkatawa! Ibagam no ania ti aramidenta! Paruarennak ditoy! Paruarennak ditoy! Sige laeng, Ella. Agpukkawka laeng. Nagmayat a dengdenggen. Kasla musika kadagiti lapayagko. Ania ti panggepmo kaniak? Dinak koma pagaramidan iti dakes. Pangngaasim. Adda a pumimpintaska no kasta nga agsangsangitka. No dinak pay la paruaren ditoy siledmo, ipulongka kada senyor. Ibagakto daytoy nga ar-aramidem. Sige, agipulongka laeng, Ella. Awan parikut. Bert, pangngaasim. Dinak pagaramidan iti dakes. Apay, adda aya ar-aramidek kenka a dakes? Awan met, saan kadi? Nakatugawta laeng met ditoy kamak. Ammom, Ella, nabayagen daytoy a marikriknak kenka. Ammom kadi nga agayatak kenka? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Dayta, nakaidasartayon. Wow! Mabalinen ti mangan! Kaya ba tapos, Bert? Sika, Jinggoy. Ibagam a mangandan. Sika na. Amangan no tappisennak ni Boss Bert. Nangruna no masinga ti linnailoda. Ania? Urayentayo laengen a rumuarda. Narigat no singaentayo ida. Wen? Madi! O ania, Ella? Sungbatannak kadin? Bart, diak impagarup nga adda gayam riknam kaniak. Ngem, pangaasim, saannak koma nga apuraen. Diak kayat ti aguray. Sungbatannak itan. Bart? Sabagay, uray dinak ay-ayaten, saankan a makaruk-at ditoy. Ngamin, agtalinaedkan a bangogko. Agyanka lattan ditoy silidko. Ania? Ala, mangantan, Ella. Inserrekkon ti makan ditoy silid. Ta kayatko nga aglanglangta a dua. Dika kayat a kalanglang. Rummuarka. Ania? Dinak kayat a kalanglang? Apay, nalaada kadi la unay, ta dimo kayat ti makilanglang kaniak, ha? Damagem pay laeng. Oh, agkusilapka metten. Panawannak ditoy. Dika kayat a kalanglang. Kayatko ti mangan nga agmaymaysa. Wa. Sige. Panawanka ngarud ditoy silid. Manganka a naimbag, Ella. Manganak latta. Narigat met no agbisinak. Ta amangan no kumapsutak, ket diakton makalibas. Mangalaak ti gundaway. Wen, makalibasakto met laeng ditoy. Apay, boss! Rimmuarka metten iti silidmo! Ay, ay, boss! Wa, salbag ketdi. Dinak ket kano kayat a kalanglang a mangan ti sinalbag a babai. Sapay kayatko nga agsinnubokami koma. Ngem salbag ketdi. Isu nga ita, talaga a kayatko ti tumapis iti tao. Anay ko. Nagpigsa met daydiay, boss. Anay. Sige, agkatawaka pay. Ta saan la a tapis ti maramanam, salbagka. Saanen, boss. Saanen. Salbag a talaga. Saan a mabalin a paayennak ni Ella. Diak itulok. Boss, inutang, dika agganat. Ngem magagaranakon a mangasawa kenkuana, Tongan. Saanmo a piliten, boss. Ay-aywem laeng. Kasta. Wen a. Ngem kasanon no diak maay-ayo? Aramidemon ti kayatmo kenkuana a kas iti Huston! Dimon ituloy. Diak kayat a denggen. Dimo kayat a denggen? A sika ket maysa. Huston, kunak met. Sige. Sumardengakon, boss. Sige. Ituloyyo laeng ti agiinum. Ta innak iti siledmi ken ni Ella. Arakupemon, boss. Masapul a siribak ni Bart tapno makalibasak ditoy. Amangan no agballigi a manggundaway kaniak no diak pay la makalibas. Isu daytan. Ella, amangan no kayatmo ti mangan. Yalanka iti kanem. Kua, Bart. Mabalin kadi a rummuarta ditoy siledmo? Kayatko ti lumang-ab iti angin. Pangngaasim, rummuarta ditoy. Mapanta iti terasa. Ania? Saanka nga itarayan, Bart. Mabutengak ngamin no kasta ti aramidek. Amangan no ania ti aramidem kaniak. Imbag ta ammom. Ammok dayta. Isu a saanka a libasen. Kayatko laeng ti rummuar ditoy. Mapanta iti terasa, ta idiayta nga agsarsarita. Sige. No dayta ti kayatmo, Ella. Agiinum gayam dagiti kakaduam dita baba, Bart. Wen, diak kayat ti uminum. Ta amangan no libasannak manen. Saanka a libasan. Umayka. Mapanta iti ayanda. Ania? Wen, Bart. Mapanta iti ayanda. Uminumta met. Ania? Wen, uminumta met. Padasek man met ti agrennek iti arak a kas iti ar-aramidenyo. Oh, adda ti basem, Bart. Uminumka met, ah. Sige, makisyatak kadakayo. Apay, agbartekka? Wen, ah. Agraragsaktayo. Kakaisuna nga awan pay dagiti amotayo. Hoy, mayat, ah! Sige, Ella! Uminumka met! Wen, ah. Uminumaka talaga. Ay, narubobnan! Ay, narubobnan! Mayat! Sige. Tangay kayatmo ti makidanggay. Agiinumtayo ngarud, Ella. Wen, Bart! O sige, uminumtayo. Ala, inumemon dayta ikabilko iti basom, Bart. Wen a. Ay, wen gayam. Mapanak iti kusina, ha? Aglutoak iti kanentayo. Tay pulutan a naimas. Saanen. Addan linutoda a pulutan ken kanentayo. Ay, diak kayat ti linutoda. Ania ngay koma ti imas ti linutoda? Saanda met nga ammo ti agluto. Dimo kayat ti linutomi? Naimas met a. Basta! Diak agluto iti kayatko a pulutan ken naimas a masida. Bart, amangan no kayatmo a kuyogennak agingga idiay kusina. Saanen, Ella. Sige laeng, mapanka. Dikay agdanag. Kaimasek ti lutuek. Sigurado. Wen, wen. Magustuanyo. Sumitngeten. Ngem awan pay laeng ni Ella. Kuna ni Igme a pinilit kano ni Bart nga insakay iti kabaliona. Ania ngatan ti napasamak kenkuana? Mang Ignas, nakalutoakon. Mangantayon. Sige, umunaka lattan, Victor. Ta innak man idiay mansion. Amangan no ania metten ti napasamak ken ni Ella. Ha? Mapankayo idiay mansion, Mang Ignas? Wen. Ala, umunaka lattan a mangan, Victor. Surotek ni Ella. Masdaawak kenka, boss. Apay nga agingga ita, ket dimo pay la impatungpal ti kayatmo ken ni Ella? Ha? Sabali ni Ella. Ni Ella ti kayatko nga asawaen. Isu a masapul a diak pagaramidan iti madi. Kasano no dinakanto latta kayat? Saan met a mabalin. Asawaek ni Ella, kayatna man wenno saan. Di kasla met la ginundawayamon, boss. Ania? Gundawayam ketdin a. Ania? Adtoy ti pulutan a linuto. O, sige. Agpulutantayo. Dagiti bartek, naulawda met laeng. Agraman ti salbag a Bart. Indumognan. Gundawayko itan nga aglibas. Ah! Ni Mang Ignas! Adda iti ayan ti gate. Daydiay, nakitanakon. Siniasak. Adda ita. Aginayadak nga agturong iti gate. Ella, agawaam. Amangan no makaraing da Bart ket sapulendaka. Amangan no maabutandata. Wen, Mang Ignas. Kasta unay a bartekda. Isu a daydiay, naiturogdan iti nagtugawanda. Uray pay, mala, agawaam pay ti magna. Oh, salbag. Iniladko metten ditoy tugaw. Ayan ni Ella? Hoy! Agriingkayo! Turokkayo amin! Ayan ni Ella? Dimi ammo, boss. Kasano? Nabartekan met. Dimi nasiputan ti napananna. Adda ngata iti uneg. Hoy! Inkay mangisaganan iti malamut. Mabisinon. Ala, mapankan. Innak kitaen ni Ella iti uneg. Dinak pagpungtoten daydiay nga Ella. Ta amangan no pagaramidakon iti saan a maiparang. Ala, agawaam, Ella. Kuyogenka ta mapanta iti kalapaw ni Nana Linda. Idiayka pay laeng a makipagnaed. Ta amangan no umaynaka manen piliten ni Bart nga ipan idiay mansion. Wen, Mang Ignas, nakasaganaakon. Sige, mapantan. Ay, kapanyo daydiay, ah? Ella! Rummuarka dita! Agawaam, Ella. Ella! Inka aglemmeng. Mang Ignas. Agawaam. Inka aglemmeng. Ta siak ti sumango kenkuana. Wen. Siak ti mangisangaw ken ni Bart. Bart! Ania't masapulmo? Paruaram ni Ella. Agawaam, ta no saan, puorak ti pagnanaedanyo. Ania? Awan ditoy ni Ella, Bart. Mabalinmo ti sumrek tapno sukimatem. Diak kayat ti maul-ulbodan, Ignas. Awan ditoy ni Ella. Sumrekak, ket sukimatek ti uneg. Kasano itan? Amangan no makitana ni Ella iti naglemmenganna. Paunegennak, Ignas. Sige. Umunegka. Agsukimatka no kayatmo. Sapay la koma ta dinak makita ditoy ligat ti tawa. Saan koma a tuman-aw ditoy tawa. Salbag daydiay nga Ella. Sana siak ti karkaritana. Sige, innakon, Ignas. Ngem saanton a makalibas pay ni Ella kaniak iti sumaruno a gundaway. Napanen. Kumalay-atak manen. Ket agsubliak iti uneg. Adda ita. Nakaunegak. Ella, aglemmengka pay. Amangan no kellaat nga agsubli. Mang Ignas, awanen. Pimmanaw met laeng. Agung-unget itay, Ella. Bay-am nga agunget. Saan nga agballigi kaniak. Liklikak ni Bart. Diak itulok a pagaramidannak iti dakes. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. No kasta, nakipagnaeden ni Auntie Ella iti sabali, Mang Ignas? Wen, Victor, iti kalapaw ni nanam a Linda. Ilemmenganna ni Bart. Daydiay a Bart, nagdakes a talaga. Dakes a talaga. Isu a rumbeng laeng nga ilemmengan ken liklikan ni Ella. Salbag daydiay nga Ella. Inlemmengannakon. Ngem agsabatto met laeng ti dalanmi. Awan, boss, saannaka a kayat. Isu nga ilemlemmengannakan. Dinak suronen, Tong-an. Ta amangan no sika ti pagpupudotak. Oh, saan a, boss. Sige. Agulimakakon. Diakon agtagtagari pay. Nasaysayat pay, salbagka. Kakadua! Boss, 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 boss. Denggenyo ti ibilinko kadakayo. Boss, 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 boss. Iti kanito a makitayo ni Ella, Boss! tiliwenyo, ket idatagyo kaniak. Areglado, boss! Wen, boss! Asideg iti hacienda ti pagnanaedak, Victor. Adayo ditoy pagadalan. Ngem kaykayatko ti agawid, ken ti agabangak iti kabisera. Apay? Iti kasta, mabantayak ni nanangko. Agmaymaysa ngamin a mangisaksakad iti pagbiagmi. Adda kadi kakabsatmo? Wen, adda dua a kabsatko. Ngem, addada met iti elementarya. Saan a bale ti elementarya, ta medio asideg. Saan a kas ditoy pagadalantayo iti high school nga adayo. Saan a balen ti napateg, adda pagadalantayo. Sabagay, a. Tay man, Lando. Sumrektan iti ronda. Sige, ituloytanto inton malem ti agsarita. Agbiddantanto nga agawid, Victor. Sige. Hoy! Bakak dayta! Diyo kunan! Agtatagokayo ti baka! Basta, daytoy ti ticketmo. Ha? Pardon? Sino ipaturong kaniak dayta? Ania ti napatpateg? Daytoy bakam wenno dayta biagmo? Sige. Sige, inakon! Ala, ipanawtayon toy baka. Idiretsotayon iti sugitayo. Dayta ti magustuak kadakayo. Adda latta bingayko. Boss, narigat met nga awan bingayyo. Nangruna ket dakayo ti bossmi. Maragsakanak unay. Ngamin, siak ti kadakkelan iti bingay. Sika ngarud ti boss. Boss, adda manen igatang iti arak. Kasta ti napasamak ken ni tatangko, Victor. Panggepna ti lumaban idi ukoden dagiti agtatakaw ti baka ken nuangmi. Ket daytan ti nanggapuanda a nangpaltog ken ni tatangko. Nga isu metten ti nakatayanna. Asinoda? Basta kuna ni nanangko a dagiti sairo a tattao. Ania? Isu nga awan tatangkon, Victor. Isu a ni nanangkon ti mangisaksakat iti panagbiagmi. Sika, adda kadi met tatangmo? Diak nakitkita ti amak, Lando. Ha? Ne, kasano dayta? Dimmakkelak nga awan tatangko. Ket pimmusay met ti inak idi bassitak pay laeng. Kasta kadi? Dimmakkelak ken ni apongko a Kulas. Ngem, awanen, Lando. Ania ti awanen? Kas ken ni tatangmo, pinatayda met ni apongko a Kulas. Ha? Pinaltogan dagiti awanan puso a tattao. Ania? Isu nga ita, agnanaedak kada Mang Ignas idiay asienda. Pinasiandak, isu a pagad-adalendak ita. Victor. Naimbag kenka, a, ta adda pay nanangmo. Ngem siak, awan a pulos kabagiak nga am-ammok. Diak kapkapin-ano ni Mang Ignas. Ngem isu ti nangaasi kaniak. Isuda a dua ken ni Auntie Ella. Kasta gayam ti napagteng kenka, Victor. Ket pagyamanak, ta adda mangipapaay iti kasapulak. No apay ngamin a naranggas unay dagiti pada a tao. Addanto met la aldawda. Urayenda laeng, Lando. Inton dumakkelak, talaga a balsek ida. Ania? Ala, agawidta ketdin. Naibayagtan a naginana ditoy sirok ti dakkel a kayo. Sige. Ituloytanto manen ti agsarita inton bigat. Agawaak ti magna. Naibayag ti panagis-istoriami ngamin ken ni Lando. Kababain ken ni Mang Ignas no maladawak nga agawid. Adda sumungad a nakakabalio. Aglisi! Nagawan a nakemnan. Ammona nga addaak ditoy igid. Ngem, dandaninak dinalapos. Nalabesdan! Kumustakan, Victor? Kumusta ti panagadalmo? Awan parikut, Auntie Ella. No adda kasapulam, ibagam laeng a. Adda ni Mang Ignas a pangibagaam. Wen, Auntie. Makipagnaedak pay laeng ken ni Nana Linda idiay kalapawna. Ngamin, no addaak ditoy, nalaklakanak a makita ni Bart. Wen, Auntie. Annadanyo daydiay a Bart. Agyamanak, Victor. Agsubliak met laeng iti kalapaw ni Nana Linda. Adda la immayko innala ditoy. Uray sika, kanayon ti panagan-annadmo, ha? Ken saanka koma a makiap-apa idiay pagadalanyo. Agsingsingpetka, Victor. Wen, Auntie Ella. Oh, Victor. Ania dayta ar-aramidem? Palsiit met. Wen, Mang Ignas. An-anuem dayta? Pagpalsiitko iti billit, Mang Ignas. Ania? Ay, saan a. Dimo dangran dagiti billit. Palsiitak dagiti dakes a billit. Ania? Adda ita, nalpasen. Unayka ket nga ubingen aya. No ania la ditan ta ar-aramidem. Sige, Mang Ignas. Innak pay labaan dagiti kawesta. Panawankayo pay ditoy. Nasingpet ni Victor. Naregket nga ageskuela. Isu a tulongak. Saan a bale, ta nagaget nga ubing. Adda ita. Nakaanaakon idi nateng a sidaenmi ken ni nanangko. Agawidakon, ta innak agluto. Ami? Victor! Sika gayam dayta. Papanam? Innak met agala iti nateng. Sige, agudwatan iti daytoy nateng a naala. Oh, adtoy. Ah, ngem? Alan, Victor. Alaemon. Tapno dikan agbannog pay a mapan agnatnateng. Agyamanak a. Ha? Adda makakabangon nga umasideg. Apay nga addakayo ditoy? Tay kadua ni Bart daytoy. Ay, ania ti naganmo, Nineng? Ha? Ania ti naganmo, kunak? Ami, Apo. Ami ti naganko. Nagpintaska, Nineng. Sabali ti panagngirngirsina. Wow. Kasla adda kayatna a sawen. Ay, apay, lalaki? Apay a kusilapannak, a? Ha? Sige, pumanawkan. Ket agbati ni Neneng. Ania? Victor, dinak panawan ditoy. Sige, agawidkan. Agbatika, Neneng. Ngamin, isakayka iti kabalio ket agpasiarta. Ami, kelladenta ti tumaray. Itan! Darasem! Taray! Agawaam! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ditoy, tumlagda ditoy karuatan. Saannata a makita ditoy naglemmenganta. Ta napuskol, ken nagaatiddog dagiti ruot. Wen, Victor. Narungsot daydiay a tao, Ami. Isu a nasken nga ilemmenganta. Addanto aldaw daydiay a napintas a balasitang. Timmarayda. Ngem bayak la ida. Saan a maymaysa ti aldaw. Ya! Ya! Apay a nagbayagka? Ania ti orasen? Adda ngamin nakitak a balasitang a nakaay-aywan ti matak, boss. Ania? Pilitek koma a sumurot ngem intarayannak metten. Ngem saan a bale, addanto aldawna kaniak. Salbagka. Saan a dayta ti ibagam kaniak. Kumusta ti nangibaonak kenka? Ha? Mabiit lang, boss. Adtoy. Adtoy ti kuarta a nasingirek. Kompleto kadi daytoy? Wen, boss. Saanak a nagkupit. Uray bilangenyo. Nasayaat. Talaga met daydiay a sukitayo iti espesyal a mula. Mapangnamnamaan! Agawidak metten, Mami. Saan a bale, ta naitulodka metten ditoy balayyo. Agyamanak, Victor. Agpatuloyakon. Mabiit laeng. Ha? Apay? Mabalin kadi nga umaynak sarungkaran no adda wayam? Sige, a. Agyamanak, ha? Inton maminsan, dika unay umad-adayo, Victor. Ta adu dagiti masalawmo dita a dakes a tattao. Amangan no dangrandaka. Kas iti napasamak kadakayo iti dayta gayyemmo a kunam. Naimbag a naitarayanyo. Mang Ignas. Barok, agtulnogka koma kaniak. Wen, gapu ta pagsayaatam dagiti ibagbagak. Dispensarendak, Mang Ignas. Saanmo a pakabasolan daydiay. Ngem ibagbagak laeng ti posible a mapasamak. Wen, Mang Ignas, saanen a maulit pay. Dumngegkayo! Iparangyo kaniak ni Ella. Apay nga awan ti agsao? Iparangyo kaniak ni Ella, ita met laeng. Ta no diyo iparang ni Ella, paltogankayo amin. Bart! Ignas. Ania talaga ti planom kenkuana? Apay a dimo sardengan? Awan bibiangmo, Ignas. Saan a nasayaat a purosem ti bunga a naata pay laeng. Gapu ta nasugpet. Ania? Nasaysayaat a purosem ti bunga no daytoy ket naluomen. Ngamin, nasamsam-it. Maawatam kadi ti kayatko a sawen? Ignas. Isu a pangngaasim koma. Sardengamon ni Ella. Ket bay-amon nga ipasnekna ti agtrabaho ditoy asienda. Mala! Ituloyyon ti panagtrabahoyo! Ay, wen. Kabsat. Wen, Ignas. Ti agtrabaho. Mang Ignas, agyamanak kenka, ha? Napapanawmo manen daydiay a Bart. Sapay koma, ta sardengannakan, Ella. Salbag daydiay a babai. No apay ngamin a kastoy ti riknak kenkuana. Agayatka ken ni Ella, boss. Sabagay. Mabalbalinen. Ania a mabalbalinen? Ti kayatko a sawen, boss. Napintas met ni Ella. Talaga man? Agkursunada kadi kenkuana no saan a napintas? Isu met, boss. Husto ti kuna ni Ignas. Nasaysayaat a purosen ti bunga no daytoy ket naluomen. Ta nasamsam-it. No piliten a purosen ti bunga a di pay naluom, nasugpet, saan a naima. Wen, boss, pudno dayta. Isu a tay balasitang a nakitak iti dalanko iti naminsan. Urayek a maluom. Annay ko. Mangluklukoka kadi? Saan, boss. Ngem, maymayat no urayek a maluom. Iti kasta, nasamsam-itton no purosek. Agtugawta iti kawayan a tugaw ditoy paraanganmi, Victor. Nakapasiarka man? Nalpasko ngamin amin a trabaho. Isu a nalagipka a sarungkaran. Agyamanak, ha? Sayang. Saanka met ngamin nga agis-eskuela? Di agkuykuyogta koma. Nagsardengak pay laeng. Ngamin, ngamin. Ngamin ania? Nariribuk ti panunot ni nanangko. Ipud pimmusay ni tatang. Ha? Agingga ngamin ita, agladladingit pay laeng. Dina maaklon ti inaramidda ken ni tatangko. Pinatayda. Ania? Kanayon nga agsangsangit ni nanangko. Maasianak met. Isu nga agsangitak metten. Naulpitda, Victor. Ami. Pinatay dagiti dakes a tao ni tatangko. Ngamin, salaknibanna ni nanangko. Gapu ta kayatda a gundawayan. Sinerrekda iti balaymi. Kalpasanna, gundawayanda koma kanon. Ngem apag-isu met a dimteng ni tatang. Awanek iti daydi a pagteng, ta addaak idiay pagadalan. Ami? Ket idi agawidak, nasangpetak ni nanang nga agsangsangit. Sangsangitenna ni tatang a nakadasay. Ania? Maysan a tawen ti napalabas, Victor. Ngem agingga ita, agladladingit latta ni nanangko. Ket diak ammo ita no kasano ti biagmi. Ngamin, malmalday met latta ni nanangko. Ket kasla mabaybay-annakon. Nagasgasatka pay laeng, Ami. Gapu ta adda pay laeng inam a mangipatpateg kenka. Siak, nabayagen a pimmusay ti inak. Awan met amak. Gapu ta diak ammo no sadino ti ayanna. Pulos a diak nakita. Bassitak pay laeng idi pimmusay ti inak. Victor. Ket ni apongko, pinaltogan dagiti dakes a tao. Ania? Apay, Victor? Apay nga adda dagiti dakes a tao a naglakada laeng a patayen ti padada a tao? Ami. Naulpitda. Naulpitda. Mang Ignas, sadino ti ayan ni Victor? Kunana a sarungkaranna ti gayyemna dita amianan. Kasta kadi? Kumusta metten ngay ni Victor? Saanna kadi pay a nalipatan ti napasamak iti apongna? Mabalin a nalipatannan. Dayta ti maysa a rason a palubosak latta no kasta nga agpakada a sarungkaranna ti gayyemna wenno ti kaadalanna. Ta bareng makailiwliwag ket malipatanna ti gura iti pusona. Sapay koma ta kasta. Sabagay, asino met ngamin ti di agsakit ti nakemna ngay? Siakto pay. Talaga a gumilgil-ayab ti riknak iti pasurot da Senyor ken Senyora. Ngamin, aramidenda latta ti kaykayatda. Ela. Ammotayo dayta, Mang Ignas, nga isuda ti dakes a tattao ditoy lugartayo. Isuna laeng ta awan ti makaitured a mangkalaban kadakuada. Ngem saan met a maymaysa ti aldaw. Addanto met pagpatinggaanda. Kaasi met ngarud ni Ami a gayyemmo, ha? Kayatko a maammo, Victor. Medyo adayo ti balayda iti asienda. Ket naam-ammok laeng idi sinarungkarak ti tanem daydi apongko. Nasabatko iti dalan. Kasta kadi? Nabiit la a naam-ammom? Wen, Lando. Isu laeng ti katawennak a gayyemko, malaksid kenka. Ngamin, addaak la iti bangkag wenno talon daydi apongko. Trabaho lattan ti ar-aramidek iti inaldaw. Gapu ta maasianak ken ni apongko no diak tulongan. Nasingpetka gayam, Victor. Ket, kas kadata, naliday met ni Ami. Ha? Gapu ta maysada met a biktima ti dakes a tao. Nalpaskon ti trabaho ditoy dakkel a balay da Señor Simon ditoy asienda. Ay, makabannog man. Agnaak man pay. Ella! Ha? Ania ti masapulmo kaniak, Bart? Relax, Ella. Dika agdanag. Saanka napiliten a sumurot kaniak idiay mansion. Ha? Basta, diak kayat nga ilemmengannak. Ket, sapay la koma, ta dinak pawilan no sarungkaranka ditoy asienda. Ella, diak kayat nga agbutengka kaniak. Isu a dikan piliten pay a sumurot kaniak. Punasem koman ti butengmo ken guram kaniak. Bart? Ania ti makunam iti imbagak, Ella? Wen. Sige. No dayta ti kunam. Basta dinak koma piliten nga agyan idiay mansion. Ta diak kayat ti agnaed idiay. Kabayatan nga awan da Señor ken Señora. Sige, Ella. No dayta ti kayatmo. Innakon, Ella. Ngem nasken a palagipanka. Diak kayat nga agpaaremka iti sabali. Nalawag. Ania? Lipat kenka, boss. Nalaingka. Wen a, siak pay ti kuam. Nagbalinak pay aya a makannawan da Madam Anita no saanak a nalaing? Ay, ano, boss? Ya! Kinalmanak dayta posisyon. Ngem, saanak a nakapasa. Sika met ti nagasat. Ya! Aglayonton iti kabisera, Tongan. Adu ti gatangenta. Ya! Ya! Annayko. Timmugingko. Boss, boss, apayan, apayan? Adda nangtiro kaniak iti mugingko. Annayko! Adda nangtiro? Sino? Nagsanitan. Annayko! Tongan! Sapulem ti tao a nangtiro kaniak! Agam, pagsapulak, boss. Salbagka! Sapulem dita! Amangan no adda dita a nakalemmeng. Annayko! Oops! Sige! Sapulem ti awanan bain a nangtiro kaniak. Ta paltogak ti mugingna! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sapsapulendakon. Ngem saandak a makita ditoy. Gapu ta napuskol a karuotan toy naglemmengak. Simpukak a dagus ditoy. Apaman a napalsiitak daydiay a Bart. Ayanmo a nangtiro ken ni boss! Ha? Asidegen ditoy ayamko ti mangsapsapul kaniak. Sapay koma ta saan a makadanon ditoy. Sapay koma. Agpakitaka kaniak. Asidegen ditoy ayanko. Sapay koma ta dinak makita. Daydiay, pimmanawen. Awan, boss. Awan makita nga tao ditoy a sabali. Ha? Wen. Makitakto la dayta a tao a nangtiro iti mugingko. Talaga a pagikaruak. Ala, sakayamon ti kabalyom, Tongan. Dan! Da! Hey! Da! Pimmanawdan. No adda la koma paltogko, natay koman daydiay a Bart. Tongan, kitaem man ti mugingko. Dakkel sa met ti kammuolkon. Annayko met. Ti kunak. Annay. Kitaem ti mugingko. No dakkel ti kammuolko, dinak katawaan. Talaga gayam a kasurunanka, ha? Anay ko, boss. Agdanogka met. Anay. No dinak pay nasardengan a katkatawaan, Tung-an. Anay ko. Kammuolak met ta mugingmo. Saan, boss? Saan? Mang Ignas, ania ngata no mapanak idiay mansion? Agdalusak koma met idiay, ta sigurado, nakataptapoken ti entero nga aglawlaw. Ay, saanen. Amangan no ania ti aramiden ni Bart kenka. Adda imbaga ni Bart kaniak. Saanak kano nga agbuteng kenkuana. Ken ti kayatna, ipalubosko kano a sarungkarannak latta ditoy asienda. Ania? Ken dinak kano pilitenen a sumurot kenkuana idiay mansion. Kasta ti imbagana kenka? Ngem, kasano no kunkunana laeng? Ha? Ella, dika unay agtalek kenkuana. Ngem, Mang Ignas, kasano a makapagdalusak idiay mansion? Kua, agayabka iti babbai a kakaduam. Wen nga agpayso. Nasayaat dayta a singasingmo, Mang Ignas. Ken umayak met. Nasken nga addaak latta. O sige. Agayabak iti babbai a kakaduak nga agdalus idiay mansion. Iti kasta, daras a malpas ti trabaho. Ket makasublitayo met la a dagus ditoy. Sige. Ket agtitinnulongtayo iti trabaho idiay mansion. Adtoy ti gatas, Victor. Uminumka pay. Sakbay nga ituloymo ti agripaso. Ha? Nagtaktakkayo pay laeng, Mang Ignas. Mano met la ti mangisagana iti gatas aya? Mala. Inumemon, Victor. Ket apaman a malpaska nga agripaso, inkanto maturogen. Wen, Mang Ignas. Sige. Umunaakon a maturog. Dika unay agpuyat, baro. Wen, Mang Ignas. Agyamanak iti gatas. Ay, nagasatak pay laeng. Uray awanen pamiliak, adda ni Mang Ignas a mangipatpateg kaniak. Duada ken ni Auntie Ella. Nalpaskan a nagkararag, baket? Wen, lakay. Inkararagko manen ken ni Apo Dios. A sapay la koma ta nasayaat ti kasasaad tay impaamponta nga ubing. A sapay la koma ta ipategda a kas pudno nga anakda. Wen, baket, nasingpet met ti nangampon kenkuana. Isu nga awan pagdanagam. Ay, no koma ta sibibiag ti inada, saanda koma nga agsina nga agkabsat. Baket? No saan koma a pinatay dagiti dakes a tattao, agdedennada koma pay nga agina. Ngem ania ngarud, adda met ngamin nangisip ti panagpuspusona. Isu a nagbanag a kastoy. Ala, maturogta ketdin, baket. Itay pay a nakaturog ni Elizabeth. Ala, maturogta ngaruden, lakay. Ket saanmon a panunoten ti napalabas. No di ket ti masakbayan ni Elizabeth ti panunotenta. Awan ni Nanang. Napan nakitegked. Ay. Naasianak kenkuana. Nadlaw latta a kanayon a malmalbay. Kasano met ngamin? Malagipna latta daydi tatang. Daydi tatang a nakadungdungngo kadakami. Isigud a kinaragsakmi. Awanen. Ngamin, awan met ni tatang. Kailiwkan, tatang. Ami? Ha? Victor? Ni, adda kaduam. Itay kayo pay iti likudak? Wen, palpaliiwandaka. Ha? Agsangsangitka? Kua ngamin. Awan daytoy, Victor. Ala, agtugawkayo ditoy tugaw a kawayan. Ta innak mangisagana iti pagsasanguantayo. Pudno gayam a nagpintaska, Ami? Ha? Napaneknekak itan, ti kuna ni Victor. Napintaska? Saan met, Lando. Lando gayyem. Amangan no ania metten dayta. Ubbingtayo pay, a. Awan dakes iti imbagak. Sabali manen ti panunotmo, a. Agyamanak lattan gapu iti imbagam, Lando. Talaga met a napintasak, a. Wen met. Wen gayam, agyamanak iti isasarungkaryo, ha. Sapay koma ta maulitto pay. Dika agdanag, Ami. Umaykaminto manen. Ala, agtitinnulongtayo tapno malpas a dagus ti trabaho ditoy mansion. Narigat no masipngetantayo. Agyamanak kadakayo. Naimbag la ketdin ta saandak a pinaay a nangawis kadakayo. Agyamanak, ha? Ay, Mang Ignas, dikay pumampanaw iti asidegko, a. Wen, maawatanka, Ella. Dika agdanag, saanka a panawan. Tulonganka iti amin nga aramidem. Gundaway man, boss. Adda ni Ella ditoy mansion. Ay, masdaawak kenka, boss. Taman pay a dimo maaramid ti kayatmo iti babai a kayatmo, ha? Diak maitured. Kaasi met. Tong-an? Boss. Apay ngata a kastoy ti riknak? Diak maitured a pagaramidan iti dakes ni Ella. Ay, salbagan. Ay, anay ko. Ha! Ay, parosisiak pay iti panangtugtarmo kaniak, boss. Anay. Maruamka na. Anay, anay. Wen aya, kayatmo pay? Saan, boss, saan? Naglutoak iti pagsasanguantayo amin, Bay. Agsasangotayo a mangan, sakbay nga agsublikami idiay asienda. Ah, kasta kadi. Sapay koma ta magustuanyo ti insaganak. Ah, Ella. Ay, kakadua, mangantayon. Ah, Bart, mangantayon. Ah, sige, kakadua. Padayawantayo ti insagana ni Ella. Sige, mangantayo. Ay, sakbayna, kayatko nga agkararagtayo pay. Iti nagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Dios a Mannakabalin Amin, agyamankami iti salun-atmi, iti pigsami. Ket sapay la koma, ta daytoy a pigsami iti inaldaw, ket aramatenmi iti pasig a kinasayaat. Ken agyamankami met iti daytoy a makan. Amen. Ania ti nakakatkatawa iti kararagko? Sabagay, talaga a kasta ti demonio. Agkatkatawa no maipapan iti Dios ti pagsasaritaan. Ella, husto dayta. Sorry. Ah, sige, mangantayon. Kalpasanna, itulodkayon idiay asienda, Ella. Mang Ignas, nagbayag metten dagiti amotayo idiay Amerika. Apay, kaano ti isasangpetda aya? Saanda ngarud nga imbaga no kaano a sumangpetda. Basta ti kunada, sarungkaranda ti anakda. Naimasandan ti nagbakasion a. Iliwenda iti husto ti anakda. Wen ket ngata a. Makaikawa ti kaawanda. Sabagay, kaykayatko pay ketdi nga uray agbayagda pay idiay Amerika. Ngamin, makapanak iti kayatko a papanan. Awan ni Madam Anita a sobra nga istrikto. Sabagay, a. Isu a nasaysayaat no agbayagda pay idiay Amerika. Adda ita, nakapurosakon iti nateng. Adda nilutok a sidaenmi ken ni Mang Ignas. Innakon, ta mangisangak pay. Kababain met no sumangpet ni Mang Ignas nga awan pay ti naluto. Ha? Adda napeg ti kabalio? Aglingedak. Ti palsiitko. Isaganak. Ta no dagiti kabusor dagita, palsiitak. Ti ruek ti mugingda. Ha? Dagiti kabusorko. Dagitadan. Itan. Napuntaak. Oh! Buisit! Nalemmeng ti ayanko. Isu a didak makita. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Annayko! Adda manen nangtiro iti mugingko. Boss, adda manen nangtiro kenka? Nakitam la ngaruden. Damagem pay laeng. Boss. No asinoka man, salbagka! Agpakitaka! Boss, nagbukol a dagus ta mugingmo a tiniroda. Wah, di pay la sika ti natiroan. Wen ngarud, boss. Sige, birokenta ti awanan bain. Namidduan daytoy. Ania ti aramidenta iti kanito a makitata, boss? Ti ruek iti bala ti mugingna. Hey! Dagidiaydan. Linabasanda ditoy naglemmengak. Gunggonam, Bart. Nasayaat ta napuntaak manen ta mugingmo. Ngem diak pay la aggaraw ditoy naglemmengak. Amangan no agsublida ket makitadak. Dika nagaraw, boss. Ideppelko toy yelo iti mugingmo. Karkaritennak no asinoman daydiay a nangtiro kaniak iti namindua. Ha! Diak mapakawan. Boss. Bangking met. Ti ania, Tungan? Uy, kamuolmo. Rumbeng a naminduanaka a tiniro daydiay a tao tapno pantay. Mangloklokoka kadi, Tungan? Saan, boss. Saan. Dinak suronen. Ta amangan no iselselko ta yelo dita ngangam, salbagka! Malagipko manen dagiti padata a nabiktima, lakay. Ania ngata met ti pampanunotenda? Kas kadata, gumurgurada met a. Apay ngata nga awan man la ti makaiturog a mangkalaban kadagiti mananggundaway a tattao? Kas kadata, kayatta a labanan. Ngem agamakda met laeng. Adayo a napatpateg kadakuada ti biagda, ngem ti namaterialan a banag. Lakay. Kayatda met ti agibales. Magpatinggada lattan iti sao. Saanda met la nga maaramid. Agamakda iti mabalin a pagpanagan ti panagibalesda. Ay. Narungsot dagiti agdakdakiwas a kabusorda. Unayen, lakay. No apay ngamin a dida met pumanaw iti daydiay a lugar a kas kadata? Gapu ta adda met babbalayda idiay a saanda a mapanawan. Ken maysa, mapananda ngay a sabali. Ket idiay met ngarud ti ayan ti dagdagada. Wen a, ngem maagawto amin dagita a daga. Agawento ti buakaw a tattao. Adda met dagiti saan a naagawan. Isu nga addada pay laeng idiay. Adda met dagiti natda laeng ti kalkalapawda kas kadata. Ngem saanda latta a pumanaw. Ay na, ay, di pay la makimat dagita nga agaw. Ay, dayta ti madi, baket. Dika agilunod. Saan a nasayaat dayta. Ay. Dakes dayta. Ta, dayta manen palsiitmo ti iggemmo. Nalagda a palsiit dayta, a. Wen, Mang Ignas? Nay, dimo ar-aramaten dayta iti dakes, a. Ha? Amangan met no dakes ti pangus-usaram iti dayta, Victor. Saan, Mang Ignas. Kayatko laeng ti maaddaan iti kastoy, ta igamko. Igam? Wen, Mang Ignas. Igamko. Amangan ngamin no adda masalawko a baka dita dalan, kabayatan ti innak panageskuela, ket kamatennak. O di palsiitak. Ania? Isu a napateg daytoy a palsiit kaniak, Mang Ignas. Igamko daytoy. Oh! Mabiit laeng, kapalyaw. Victor, sumurotka kaniak. Mapanta idiay turod, barok. Sige, Mang Ignas. Mang Ignas, sumurotak. Innak mangisagana iti pagsakayak a kabalio. Ah, mabalin kadi met nga agsakayak uray maymaysak? Mabalin a. Ngem, ammom aya? Saan ngarud, Auntie. O sige, ta isurodaka. Umayka. Inta mangiruar iti kabalio a pagsakayanta. Victor, tumpetka a naimbag, a. Wen, Auntie Ella. Asidegtayon iti turod. Mapantayo pay nga umuna idiay. Kalpasanna, isurodakanto a naimbag nga agkabalio, Victor. Wen, Mang Ignas! Ay na, nagmayat met gayam ditoy, Mang Ignas. Adda gayamen paglinongan ditoy. Wen, nagaramidakon a. Ngamin, kanayon nga umay ditoy ni Señor Simon. Adda paglinonganna. Presko ti angin. Matannawagan ditoy ti nakalawlawa nga asienda. Wen, barok. Pudno dayta. Nagmayat a buybuyaen. Gapu ta berde ti kolor ti aglawlaw. Wen a, ta adu ti mulmula. Panay berde ti kolorda. Umaytayto manen ditoy a, Mang Ignas. Ay, ket wen a. No addanto manen wayatayo. Kunayo idi, Mang Ignas, saanyo a kabaelan ti agkabalio iti napartak. Ngem apay ngay ta nagpartak met ti panagkabalioyo idi kinamatnakami ken ni Bart? Ah, daydiay? Wen, kabaelak met gayam. Iti daydi ngamin a gundaway, sika ti pampanunotek, Ella. A nasken a maispalka iti ima ni Bart. Amangan ngamin no adda dakes a mapasamak kenka. No kasta ngarud, kabaelanyo ti agpataray iti napartak. Nalaingkayo nga agkabalio. Wen ngata. O, ania? Pumanawtayon ditoy turod? O, sige. Sakayantayon dagiti kabaliotayo, ta intayon. Umaykan, Victor! Tulonganka iti kabalio! Dimo partakan ti agtaray kabalio. Magnaka laeng. Adda sapsapulek. Ania ti ammota no makitata met ketdi? Kayatko a makita daydiay a karisabong. Kailiwko a makita. Hey, hey, hey. Idiay ti pagturonganta, kabalio. Hey. Nagawidak met laengen. Nalpasen ti panaglabak idiay karayan. Maymayat ngamin idiay karayan a paglabaan ta naparpartak. Malpas a dagus. Inton maminsan manen nga aldaw ti innak panaglaba. Bassit met ketdi ti linabaak. Isu a saan a nadagsen ti sinusuonko a batia. Ha? Danapag ti kabalio? Aglemmengak iti dayta masungatko a dakkel a bato. Amangan no dakes dayta a nakakabalio. Amangan no ania ti aramidenna kaniak. Ditoy. Ditoyak likud daytoy a bato. Urayek a lumamas. Ha? Iti batog daytoy dakkel a abato ti nagsardenganda. Sapay la koma ta saan nga umay ditoy. Saan koma. Agturong sa met ditoy. Natiliwka! Sinapsapulka. Ket ammok lattan a sika ti nakitak a nagturong ditoy likud toy dakkel a bato. Ditoy! Aps, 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 dinak panawan ditoy. Ken ibabam ngamin dayta sinusuonmo a patsia. Mabannogka laeng. Agawid! Agsaritata pay, Neneng. Dika agbuteng kaniak. Cleo, ayan ni Tong-an? Apay nga awan ditoy mansion? Awan met, boss. Napanna sinarak tay purpurosenna a karisabong. Salbag! Sapay adda papanantayo ita. Boss? Adda pagnatayo. Intayo idiay kabisera. Intayo makisugal. Intayo lattan, boss! Wen, salbag daydiay a Tong-an. Diay la babai ti ammona. Padam, boss! Intayo ketdin. Intayo makisugal. Panawantayo ni Tong-an. Ditoyak nga aglampang. Naitarayak met laengen daydiay a lalaki. Sapay koma ta dinak nakita ditoy naglennengak. Dakes daydiay a tao. Dika naliwawa. Ti kunam siguro, mailemmenganka kaniak. Saan, dinak mailemmengan. Kunak met kenka nga agsaritata pay. Umayka man. Saklutenka. Umayka. Dinak kuyoden! Kaasiannak! Dinak pagaramiden iti dakes! Arayasennak! Aputak ti ngiwatmo tapno dika makariaw. Saanko nga aputen ti ngiwatmo. Basta saanka a nariwawa. Ta no naariwawaka pay, baltogankan. Kaasiannak! Agawidak koman! Karisabongka talaga. Annay ko, annay ko. Annay, annay. Kinagatna ti bibigko. Annay ko. Salbag daydiay a karisabong. Nagsakit toy kinagatna. Naitarayannak ketdin ta diak metten nakaro ti adagus. Gapu iti panangkagatna iti nakapigbigsa iti bibigko. Ha! Makitaka laeng. Saanka a pakawanan. Ay. Diay banda ti papanak. Amangan no simpok idiay. Sapay koma ta dinak makita ditoy naglampangak. Napuskol daytoy a karuotan. Isu a dinak la ketdi makita ditoy. Isu daytan! Diak aggargaraw ditoy naglampangak. Linabsannak ditoy naglampangak. Saannak a nakita. Agyamanak. Ay, awanen. Napanen. Awanen ti mangngegko a danapeg ti kabalio. Agyamanak. Awan dakes a napasamak kaniak. Agsubli ta kabalio. Bareng makitak ti karisabong. Diak agsardeng agingga diak matiliw. Ya! Imposible diak makita. Adda laeng ditoy daydiay. Aglemlemmeng laeng dita. Sapulek, ngem iti kanito a masarakak. Ha! Saanko a pakawanan. Balsek iti panangkagatna iti bibigko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania ti kayatyo? Intay makisugal wenno mapantayo laengen iti kabaret? Iti kabaret laengen, boss! Nagangganas! Awan! Agbabaitayo met! Narigat no pasig a kuarta ti gigamantayo. Manggantayo met iti babai. Wala, boss. Sige ngarud. Agbabaitayo. Nagmayat a talaga ti biagtayo. Awan sungsungbatantayo ti biag. Makuna a single tayo amin. Isu a no ania ti kayattayo a papanan, mabalin latta. Nagtutumpongtayo nga agkakadua a single. Wen, ta saan ngamin a kayat ni Madam Anita ti pasurot a pamiliado. Pasalsali kano laeng ti pamiliatayo no bilang ta adda. Awan asawatayo, boss. Isu nga agkabarittayo laeng. Ammok met a dayta ti pagalistuanyo. Ala, Jinggoy! Idiretsomon toy lugan iti kabaret. Ala, ipantayo dagiti kabalio iti kuadra. Siakon ti makaammo iti kabaliok. O, sige. Adda agtartaray nga agturong ditoy, a. Asino dayta? Ha? Kasla ni... Ha? Am-ammom, Victor? Ami! Oops! Nasarapak iti panaglusnoyna. Ania ti napasamak kenkuana? Oops! Ami, kumusta ti riknam? Victor, pudno a sika tay nakitak idi agtartarayak. Ania ti napasamak kenka? Ta nakadanonka ditoy asienda. Ken apay nga agtartarayka? Adda lalaki a kayatna a mangrames kaniak. Ania? Inlemlemmengak ket naitarayak. Basta nagtartarayak lattan a diak ammo ti turongek. Diak ammo a ditoy gayam ti naturongko. Ami. Daydiay a lalaki. Nairupaam kadi? Tay lalaki a nakakabalio idi nga immasideg kadata idi addata iti kanatengan. Diay kadua ni Bart. Ay, kunak no dakesen ti mapasamak kaniak. Kunak no matayakon. O, adtoy basang. Manganka ken uminumka iti danum tapno agsubli ti pigsam. Agyamanak, manang. Ibusem toy indasarko para kenka, ha? Mangankan. Agyamanak manen, manang. Awan aniamanna. Natalgedkan ditoy. Awan ti pakaan-anuam ditoy, Ami. Ket inton agsublin ti pigsam, itulodtakan idiay balayyo. Ta amangan no agdandanagen dagiti dadakkelmo. Wen, manang. Da Victor ken Mang Ignas ti mangitulodto kenka. Agyamanak iti panangitulodyo kaniak, Mang Ignas, Victor. Awan aniamanna. Saanyo koma nga ibagbaga ken ni nanangko ti napasamak kaniak. Diak kayat a madagdagan ti sakit ti nakemna ken ti panaglidlidayna. Ha? Wen, Ami, matungpal ti kayatmo. Saankan a mapmapan iti karayan agmaymaysa, Ami. Amangan no masalawmo manen daydiay a tao ket dakesen. Wen, Mang Ignas, agyamanak unay kadakayo. Saanak pay laeng a makaturog. Pampanunotek dagiti nangpatay ken ni Apong Kulas. Am-ammok idan. Pasurot ida ni Don Simon. Ammok ti rupa ti balsekto a tao. Agraman daydiay a laad a dandani nangrames ken ni Ami a gayyemko. Balsekto amin ida inton dumakkel. Ay, unayen dagiti awan Diosna. Ania ti kunam? Awan Diosna? Wen, lakay, limmabasak ngamin kadagiti pagkagilakuan. Ta siempre, agisursurak iti nateng a lako. Ket? Nakitak dagiti babbai iti arubayan dagiti beer house. Nagkikiting ti short panda. Sa ket nagingpis dagiti akinnato a kawesda. Ket, ay na, Apo, makagargari ti langlangada. Apay aya, baket? Nagargarika? Saan. Ania ngarud? Adu dagiti lallaki nga umas-asideg kadakuada. Maawatakon ti kayatmo a sawen, baket. Ania ngarud ket dayta met ti pagsapulanda, ken dayta ti pakaragsakanda. Nagmadi ti riknak idi lumabasak idiay, lakay. Kasla impierno. Kasla nagadu a sairo nga agkakatawa. Ngem maasianak kadakuada. Ania? Gapu ta dida ammo ti ar-aramidenda. Nakullaapan dagiti pampanunotda. Dida ammo ti dakes ken nasayaat. Apay koma a dida ammo ket addan panunotda? Wen, ngem dagita dagitay tao nga agintutuleng ken agimbubulsek. Ta ammoda a madi ti ar-aramidenda, ngem ar-aramidenda latta. Ay, awan met ngamin padi ditoy lugartayo nga isu koma ti mangisuro wenno mangipalpalagip iti nadiosan nga aramid. Awan metten nga agpayso ti umay a padi ditoy. Awan sa metten ti mayat a padi nga umay ditoy gapu ta mabutengda. Ammoda siguro a delikado ditoy a lugar. Ay, kaano ngata nga agbaliw ti lugartayo a napnoan kinadakes? Makitayo kadi dayta agsalsalad ita sango? Wen, boss! Wow! Nagmayaten! Boss, ania ti ar-aramidenna? Unay kan nayatanyo. Kasla ita laeng a makakitaka iti babai nga agsalsala iti sango. Nagsayaaten! Maiawat kenka, amigo. Unay kan. Nagmayaten, boss! Kalpasan ti panagsalana, asidgam, bareng mayat kenka. Pakitam iti kuarta. Una, boss! Nagmayaten! Victor, nadagamat ni Ami a saan nga agad-adal. Pudno kadi? Wen, Mang Ignas. Apay met? Maysa met a biktima ti pamiliada. Pinatayda ti amana. Ket dayta ti sinakit ti nakem ti inana. Nga agingga ita, aglidliday pay laeng. Maysa a tawen ti napalabas. Kasta kadi? Ay, kaasida met. Nagadun a biktima dagiti dakes a tattao ditoy lugartayo. Gapu ta aglidliday lattan ti ina ni Ami, nalipatanna a pagadalen ni Ami. Saanen a naka-enroll. Ania metten? Kaasi met ti gayyemmo, Victor. Maysa gayam a biktima ti amana. Kumustakan, Victor? Oy, apay nga papananna? Saanta nagkita iti dua nga aldaw, a. Sabado ken Domingo. Ngem kailiwkan gayam. Unaykan aya. Dua la nga aldaw a dita nagkita. Ay, wen gayam. Kumusta ni Ami? Ti nasayaat. Intanto sarungkaran, agi-istoriatayo. Andingayenta ti gayyemta. Ngamin, agladladingit ita. Ania? Apay? Parikutna ti inana. Saan sa met a makalipat ti inana iti napalabas. Ala, sarungkaranta ni Ami. Umaykan. Mapantan iti classroom ta. Umadanin ti time. Sige. Mapanta ngarud, Lando. Hello, mister. Inagkannak? Umayka. Mapanta iti bakante a silied. Adda nairenta a silied ditoy a para kadagiti kas kadata. Umayka. Inkan, boss. Napintas daytay masideg. Umayka. Mapanta. Sige, kakadua. Sumurotak kenkuana. Aguraykayo ditoy. Wen, boss. Uray baybayatem, boss. Aguraykami latta. Salbag dagidiay kakadua. Apay nga awan met la ti natda nga uray maysa? Rimmuarda amin. Napananda ngata? Ammokon. Napanda nakisugal wenno saan. Napanda iti balay a pagliwliwaan. Surotek man ketdi ita. Salbag! Napayak iti daydiay a balasitang. Isu a mapanak ita idiay kabaret. No maminsan, malaglagipko ni tatangko a pinatay dagiti awanan asi a tattao. Lumdangak met. No koma ta saanda a pinatay, adda koma katulonganmi iti panagbiagmi. Kas iti nakunak kenka, nagasgasatka nga adayo ngem siak, gayyem Lando. Ngamin, adda pay laeng nanangmo. Siak ngay, awan a pulos mangipatpateg kaniak a nanang wenno tatangko. Ngem makunak a nagasatka latta met, gayyem. Adda met da Mang Ignas ken Auntie Ella a mangipatpateg kenka. Dayta met ti pagyamyamanak. Oh, agsardengta pay laeng ditoy. Nakadanontan ditoy pagsinaanta, gayyem. Sige. Agkitatanto manen inton bigat. Innak metten. Pardasakon ti magna tapno daras makasangpetak. Ah, kabalio. Aglemmengak ditoy. Ti palsiitko. Palsiitak dayta, nakakabalio. Itan. Napuntaak. Agpakitaka, salbagka. Ha? Ay, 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 kamakamat! Na! Na! Napalit! Hoy! Mabiit lang! Umasidegka ditoy! Ha? Apay, Apo? Anay ko! Apay a tangdannak metten? Sika ti nangtiro kaniak iti bato, ania? Adda siguro palsiitmo. Awan, Apo. Awan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.